Teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tē tāpeʻa i te parau a te Atua, e tē faʻaroʻo ia Ietu ra. ʻIa ora na tātou, tātou ʻo tē mātau i teie rēni, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na pāʻatoʻa i te aroha o te Atua. Nō te taime mātāmua paha ʻoe e haere mai nei i teie rēni, ʻia ora na atoʻa ʻoe i te aroha o te Atua i teie poʻipoʻi. Tei roto paha ʻoutou i te ʻutuāfare, ʻaore rā i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā i te vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻia ora na i te aroha o te Atua. Tei te mau motu ānei, mai Raro Mataʻi, Niʻa Mataʻi, Tuamotu, e Tuhaʻa Pae, e te fenua ʻEnana, ʻia ora na atoʻa. ʻAore rā tō te fare utuuturaʻa maʻi, tē faʻaroʻo mai ra i teie haʻapurororaʻa, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou pāʻatoʻa, ʻo tē peʻe mai nei, ʻo tē mātau atoʻa i te peʻe mai i teie faʻanahoraʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa i te mau taime atoʻa, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa, te aroha o te Atua i teie poʻipoʻi. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea hōroʻa faʻahou mai i teie fānaʻo nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe ʻoutou, nā roto atu i tōna mau tāvini mātou nei, ʻia fānaʻo faʻahou ʻoutou i teie ʻevaneria moʻa, teie ʻevaneria parau mau, tā Ietu i vaiiho mai nā tātou. Nō reira, tae noa atu ʻo tē faʻaroʻo mai ra nā niʻa i te rēni natirara. Tē mātaʻitaʻi mai ra nā niʻa i te rēni natirara, Facebook ānei, YouTube, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie poʻipoʻi. E mai te peu ē, e manaʻo tō ʻoutou, te mau feiā i niʻa i te rēni natirara. Pāpaʻi noa mai i te pū CMA, ʻoia parauhia Centre Média Adventiste, i niʻa i te ʻapi Facebook. Te mau feiā hinaʻaro e niuniu mai, teie tā tātou nūmera, 40 45 59 60. I roto pū ia tātou i teie hopeʻaraʻa teie nō tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tā tātou i tuatāpapa mai, mai te monirē mai tae mai i teie mahana. E mātou ia e maha nei, e rauti atu ia tātou. ʻOia hoʻi te ʻorometua Freddy, te taeaʻe Anselme, e te taeaʻe Nevada, e vau iho nei atoʻa Adeline. ʻIa ora na te ʻorometua Freddy, e aha te huru i Moʻorea na? ʻOia, ʻia ora na maitaʻi e tuahine Adeline, mea maitaʻi roa i ʻō nei Moʻorea nei, ʻia faʻaauhia paʻi e inanahi ra, mea huru maitaʻi aʻe teie mahana. Nō reira, māuruuru ā i te Atua i tōna maitaʻi, ʻoia e faʻafārerei faʻahou nei ia tātou, ʻia ora na te taeaʻe, taeaʻe Toʻopiti, ʻoia hoʻi Anselme, Nevada, tae noa atu i te taeaʻe Mauna, e tae roa atu ia tātou, te mau taeaʻe, te mau tuahine, e faʻaroʻo mai nei i teie nei haʻapurororaʻa i te parau nā te Atua, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i teie mahana i roto i te parau nō tōna aroha. Māuruuru, ʻorometua Freddy, taeaʻe Anselme, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻOia, maitaʻi roa, tuahine Adeline, e tē faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha, faʻaitoitoraʻa ia tātou tātaʻitahi, e ʻoutou atoʻa mau taeaʻe mau tuahine, mau hoa here, e mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo atoʻa mai ra teie nei faʻanahoraʻa, e haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea, ʻua vaiihohia mai te hōʻē taime atu nō tātou ʻia nehenehe e heheu i te tahi tuhaʻa o tāna ra parau. Māuruuru. Māuruuru, ʻia ora na te taeaʻe Nevada, e aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi? ʻIa ora na tuahine Adeline, ʻoia, maitaʻi roa, maitaʻi roa i teie poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru i te Atua, i tōna fārereiraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i te faʻanahoraʻa, ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa ʻāmui i te parau a tō tātou Atua tāna i vaiiho mai, nō te tautururaʻa iho ia tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, nō reira faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu te nūmera, nā tō tātou ia haʻapaʻo pitopito ʻo Mauna e haʻapaʻo mai te reira. Teie ia te nūmera, 40 45 59 60. I te peu manaʻo tō ʻoutou, niuniu noa mai, nā te taeaʻe Mauna ia te reira e faʻahaere mai mātou ra, nō te pāhono atu i tō ʻoutou ra hinaʻaro. Hou tātou e tuatāpapa atu ai te parau faʻanahohia mai nō teie mahana, ʻoia hoʻi te ʻevaneria mure ʻore, faʻanahohia mai nō teie mahana. E nā te ʻorometua Freddy ia tātou e tāʻati mai i roto i te pure. E pure tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻo ʻoe Iehova, tē ʻoaʻoa nei ā tō mātou ʻāʻau i teie poʻipoʻi, ʻo ʻoe e faʻafārerei faʻahou nei ia mātou i roto i tā ʻoe parau i mua i tō ʻoe aro. E ʻo tā ʻoe parau ʻo tē riro ei māʻa ora, e pape ora atoʻa tā ʻoe i vaiiho mai nō mātou, e nō te feiā atoʻa e hinaʻaro atu nei iā ʻoe. Māuruuru tō mātou Atua, e nō reira i teie taime nei, tō mātou hinaʻaro, tā mātou e ani atu nei iā ʻoe, ʻia ʻite tā ʻoe i fafau mai, i roto i te Ruta i te pene 11 i te ʻīrava 13, maoti rā, ʻia niniʻi mai ʻoe i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i niʻa iho ia mātou, e i roto roa ia mātou, ʻia arataʻi ʻoe ia mātou, i roto i te roaraʻa o teie nei tuatāpaparaʻa, i roto i te mau parau atoʻa e faʻahitihia, nā ʻoe te reira e faʻahiti, nā roto i tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Tauturu ia mātou pāʻatoʻa, e tae noa atu ia rātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai, e mātou pāʻatoʻa ʻia ʻamuhia i roto i tā ʻoe haʻamaitaʻi, tā mātou ʻia aniraʻa iā ʻoe, e te reira nā roto i te pure tā mātou e faʻatae atu nei, i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru te ʻorometua. Tē haere ra tātou i niʻa i te review-raʻa. E tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra, ʻoia hoʻi te parau ia ʻa faʻahanahana i te Atua. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai nei ʻoe te mea tā tātou i tuatāpapa inanahi ra. ʻOia, māuruuru. Inanahi nei te parau ra, e te parau ia nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua. E te rahiraʻa o te mau ʻīrava i tuatāpapahia mai, mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, mai te mea tē ʻitehia ia terā manaʻo, e faʻahanahanaraʻa i te Atua, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E mai te mea ra paʻi ia, i mua paʻi ia te parau nō te haʻavāraʻa. ʻĀreʻa rā inanahi nei, tē ʻite atoʻa ra tātou i te taime tātaʻitahi o tō tātou oraraʻa, e au tātou ʻia faʻahanahana i te Atua. E ʻeiaha paʻi tātou e ʻimi noa e faʻahanahana i te Atua, e faʻaineine ia tātou nō te faʻahanahana i te Atua, nō terā mahana haʻavāraʻa. E mea rahi te mau hiʻoraʻa i hōroʻahia mai, te parau ra nō ʻĀtana inanahi ra, e te ʻiteraʻahia ʻo ʻōna te taʻata tei rave i te fifi nō i rotopū i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻUa faʻaʻite e au atoʻa ʻōna ʻia faʻahanahana i te Atua, nō te mea ʻua ʻitehia te ʻohipa tāna i rave ia, e ʻaita, i roto i te reira manaʻo, ʻeiaha paʻi tātou e manaʻo ē, e moʻehia tā tātou ʻohipa i te huna i mua i te aro o te Atua. E te mea rahi te mau hiʻoraʻa, e tē vai atoʻa ra te parau i roto i te Torinetia 1 i te pene 10 i te ʻīrava 31, ʻīrava e parau ra, te ʻamu ra, te inu ra, e te mau ʻohipa atoʻa tā ʻoutou e rave, ʻia faʻahanahanahia e te Atua. I roto i te reira manaʻo ra, mai te mea rā, ʻaita ia hōʻē taime e ʻore tātou e nehenehe e faʻahanahana i te Atua. Te parau nō te māʻa, ʻua ʻite mai tātou, tē vai ra te faʻaotiraʻa nō te māʻa, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. ʻIa haʻapaʻo-anaʻe-hia te arataʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai ra, tē faʻahanahana ra ia tātou i te Atua. E ʻia ʻore hoʻi tātou e haʻapaʻo te mau faʻatureraʻa, te mau arataʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai ra, ʻaita tātou e faʻahanahana ra i te Atua, e te hopeʻa ra e fāriʻi atoʻa tātou te maʻi, te fifi ia, nō te ʻoreraʻa e haʻapaʻohia te parau a te Atua. E nō reira, tāpeʻa mau vau te ʻīrava, manaʻo hopeʻa nō te ʻamu ra, te inu ra, e mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave. ʻIa ravehia nō te faʻahanahana i te Atua. Maori rā, e ō atoʻa mai ia terā parau i roto i te tā Pauro e parau ra, ʻeiaha te parau haʻavare, ʻeiaha paʻi e haʻavare. ʻUa haʻavare nei ʻoe ra, ʻaita ʻoe e faʻahanahana ra i te Atua, e ʻia ravehia rā te mea maitaʻi, e te mea fifi ʻore, e te mau mea roʻo maitaʻi ra, te reira te au ʻohipa e au ʻia ravehia, ʻia peʻehia. I roto i te peʻeraʻa i te reira mau arataʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, tē faʻahanahana ra ʻoe i te Atua. Nō reira, ʻeiaha tātou e manaʻo nō te parau nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua, nō te mea e haʻavāraʻa tē tae mai, i roto atoʻa ra te mau taime atoʻa tō tātou oraraʻa, terā mahana e terā mahana, terā ʻāvaʻe e terā ʻāvaʻe, e nehenehe e parau, i roto i te mau hora atoʻa tā tātou e rave. Tōʻu ia manaʻo. Māuruuru te taeaʻe Anselme. I roto i teie nei hepetoma tā tātou i rātere mai mai te monirē, tā tātou tumu parau rahi roa, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna. E ʻua tuatāpapa mai tātou i te parau, ʻa mataʻu i te Atua. Nāhea i te mataʻuraʻa i te Atua. Muri mai, mataʻu i te Atua e auraro atu iāna. E muri mai, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. E inanahi ra, ʻa faʻahanahana i te Atua. E i teie mahana, teie mahana te tuatāpaparaʻa hopeʻa nā tātou nō teie nei hepetoma, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, te feiā upoʻotiʻa o te ʻApotarupo. Te feiā upoʻotiʻa o te ʻApotarupo. Tā tātou ʻīrava, ʻĪrava tumu nō te hepetoma, tō roto i te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12 tē nā ʻō ra, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e tē faʻaroʻo ia Ietu ra. ʻAhani, te taeaʻe Nevada. E faʻaea noa tātou i niʻa i teie nei ʻīrava. E aha ia taua faʻaʻoromaʻi ra e parauhia ra? Nā hea ia te faʻaʻoromaʻi? Nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama mai i teie parau? ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa mātāmua roa e te tuahine Adeline, i roto hoʻi i te ʻīrava tā tātou e taiʻo iho nei, ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 12. I roto paʻi i te taʻo reo farāni, c'est ici la persévérance des saints, hein? ʻOia hoʻi terā ia parau, terā parau ē, e tuʻutuʻu ʻore. ʻEiaha paʻi e faʻaʻoromaʻi noa nō teie mahana, e ananahi aʻe ra, ʻaita e roaʻa faʻahou iā ʻoe i te faʻaʻoromaʻi. E ʻere te reira. ʻO Ietu, mai tōna hoʻi fāraʻa mai i roto i te ao, faʻaʻoromaʻi Ietu i te mau hāmani ʻino atoʻa i tō rā tau e tae roa atu te taime ʻoia faʻatātaurohia i Tarivari. E te reira te faʻaʻoromaʻi tā tātou e au i tāpeʻa mai, ʻeiaha terā faʻaʻoromaʻi noa nō teie mahana, e faʻaʻore i tā tāua hara, e ananahi aʻe faʻahaʻamanaʻo hoʻi mai te ʻohipa i tupu, mai te peu noa atu paʻi e hapehia tātou, ʻia harahia tātou i te tahi, tē parau mai ra te parau a te Atua e haere tātou e fārerei, ʻia faʻaʻī i te reira hara tā tātou i hapahia, ʻaore rā, tō ʻoe taeaʻe, tō ʻoe tuahine ānei tei hapahia mai nō, roaʻa hoʻi iā ʻoe i te faʻaʻoromaʻi i te reira taime, e te maoro roa, e reira ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i te ʻohipa i tupu. E ʻere mai te reira te faʻaʻoromaʻi tā Ietu e parau mai ra i roto i te ʻīrava tā tātou, ʻia faʻaʻoromaʻi rā tātou e tae noa atu i te mahana e faʻaruʻe mai ai paha tātou i te ao, ʻaore rā tae roa atu i te mahana e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu. Nō reira, hōʻē ia te parau nō Ietu, e rave rahi atoʻa mau hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e hiʻo mai, rave noa mai au i te tahi hiʻoraʻa nō teie ʻāpōsetolo ʻo Pauro, i roto i tōna oraraʻa, parau mau, i tō mua ra, ʻua taparahi ʻōna i te mau Teretitiano, i muri iho rā tō Ietu paraparauraʻa mai iāna, e ʻua taui roa hia te oraraʻa a Pauro, e ʻua ʻite tātou i tōna oraraʻa, ʻua tāpeʻahia Pauro i te fare tāpeʻaraʻa, ʻua taparahihia Pauro, noa atu te vāhi tāna e haere, mai te peu e poro Pauro terā ʻevaneria tā Ietu i ʻō i terā fenua, e taparahihia mai ʻōna, e ʻia tae na te hōʻē mahana hoʻi faʻahou atu ā ʻōna i ʻō. Terā ia faʻaʻoromaʻi tāʻu e māramarama ra, e noa atu te ʻohipa ʻino i ravehia mai e iā Pauro, e hoʻi faʻahou atu ā Pauro, nō te mea te manaʻo o Pauro, terā hoʻi ia manaʻo tō te Atua ē, e hinaʻaro te Atua e faʻaora te rahiraʻa o te mau taʻata. E, nō te mea ʻaita Pauro hinaʻaro ʻia pohe terā mau taʻata i ʻō, e ʻua tāpeʻa paʻi Pauro terā parau tā te Atua, tō te Atua hinaʻaro maoti rā, ʻia ora te rahiraʻa o te taʻata. Terā riʻi noa te mau manaʻo riʻi poto nō tāʻu e nehenehe e hōroʻa i niʻa iho i terā manaʻo. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Nevada. Manaʻo tō ʻoe, taeaʻe Anselme? ʻOia, te manaʻo tō ʻoe, e nehenehe e hiʻo noa i te ʻīrava nei, ā. Teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Teie nei, māuruuru, taeaʻe Nevada, roto i te mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra. ʻOia, terā faʻaʻoromaʻi ra, e maori rā, ʻia tāpeʻa pāpū atoʻa. Tāpeʻa pāpū, ʻia mau pāpū te reira mā te tuʻutuʻu ʻore. E mai tā ʻoe e faʻahiti ra taeaʻe Nevada, e tae roa atu tō tātou nei poheraʻa, ʻaore rā tae roa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai. Tē ʻite ra tātou, roto teie faʻaʻoromaʻi, ʻaita e hōʻē taime e nehenehe tātou e parau retraite. ʻUa faʻatuhaʻahia, ʻua oti tāʻu tāviniraʻa i te parau nā te Atua, e faʻaea paʻi. E faʻaʻoromaʻi rā, e tae roa atu i te hopeʻa. Mai iā Ietu, tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻo Ietu atoʻa te haereraʻa mai i roto i teie nei ao. E taime ʻōna e fānauhia mai ai, e parau tātou mai te reira mai paʻi taime, ʻua haʻamata na te ʻenemi te ʻimi i te mau rāveʻa nō te haʻamou, nō te tāpeʻa te ʻohipa tāna e haere mai rave. E roto atoʻa tōna ʻaruʻaruʻa, nā tōna nā metua ia i haʻapaʻo mai iāna, i arataʻi i tōna haereʻa, ʻia au faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto i tēnā metua. ʻIa haʻamata ra Ietu i tāna tāviniraʻa, e taime papetitohia ai ʻōna, i reira roa ʻua haʻamata Ietu i faʻaʻoromaʻi, faʻahema mai te ʻenemi iāna, ʻua mau pāpū Ietu. E tae roa atu roto i te mau, terā mahana, e terā mahana, roto i te mau faʻanahoraʻa o te oraraʻa, tīpeʻe iho nō te ʻenemi, nō te ʻimi. ʻUa mau pāpū noa ia, tāpeʻa pāpū. E ʻite tātou, te tahi taime faufaʻa rahi atoʻa nō Ietu, i roto i te ʻō i Tetemane, ā. E reira te tahi ʻaroraʻa rahi atoʻa tā Ietu i rave, e ʻaroraʻa nō te hiroʻa manava o Ietu, e tōna oraraʻa pae vārua. E ʻere, ʻaita ʻōna e tāʻirihia mai ra te reira taime, mai te hepohepo ra Ietu, te ʻiteraʻa te ʻohipa tāna e au ʻia rave, i muri mai, ʻoia hoʻi te pohe tātauro. ʻUa mau pāpū, ʻua faʻaʻoromaʻi ʻo Ietu i te reira. E tae mai nei hoʻi te tātauro, ʻia piʻi paʻi te mau taʻata, te mau tahuʻa. E tamaiti ʻoe nā te Atua ra. ʻA pou mai na i niʻa i te tātauro. E nehenehe ānei Ietu e pou mai? I niʻa i tōna mana Atua, e nehenehe ʻōna e pou mai, mea faʻaʻoromaʻi rā Ietu e tae roa atu i te pohe, nō te mea te reira tāna tāpura ʻohipa, te reira te faʻanahoraʻa, e hōroʻahia mai i roto ia Ietu, nō te faʻaoraraʻa te nūnaʻa taʻata i niʻa i te paraneta nei. ʻUa faʻaʻoromaʻi Ietu e tae roa atu i te hopeʻa. E nō reira, nō tātou, tō teie mahana tē parauhia ra faʻaʻoromaʻi i te tāpeʻaraʻa i te parau a te Atua. Nō reira, te faʻaroʻo ia o Ietu, te au e hiʻoraʻa nō tātou, e nehenehe tātou ʻia mau pāpū, i roto i te faʻaroʻo o Ietu Metia. ʻO Ietu tōna haere mai, e au ʻōna ʻia mau pāpū tōna faʻaroʻo, e tae roa atu i te hopeʻa. E te hopeʻa ihora, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai, e nehenehe ʻōna e haʻapāpū faʻahou mai ia tātou i teie mahana, ʻo au te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Nō reira, tātou rā i teie mahana, e mau ia tātou te faʻaroʻo i roto ia Ietu, ʻāreʻa ʻo Ietu, ʻua haʻatāpeʻa ʻōna tōna faʻaroʻo i roto i tōna metua tāne, i roto i tōna metua, i te Atua ra. Nō reira, te reira atoʻa ia te faʻaʻoromaʻi, tē piʻihia mai ra, tē tītau atoʻahia mai ra tātou ʻia mau pāpū. ʻAita e retraite, ʻaita hoʻi te mea nā ʻoe, ʻua oti tāʻu tāviniraʻa, ʻua oti tāʻu mission, e faʻaea teie nei, nā vetahi e rave mai. E tāvini tātou tae roa atu i te hopeʻa ra. Māuruuru te taeaʻe Anselme nō teie nei haʻamāramaramaraʻa. Haere faʻahou tātou i mua, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. ʻO vai ïa teie nei mau feiā moʻa? ʻAhani, te ʻorometua Freddy, nehenehe ʻoe e haʻamāramarama mai ia tātou, ʻo vai te feiā moʻa? ʻOia, māuruuru maitaʻi nō, māuruuru maitaʻi nō teie aniraʻa, nō teie uiraʻa, ʻo vai teie feiā moʻa e faʻahitihia nei i roto i te ʻīrava, ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, ʻo tē nā ʻō ra ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo vai rātou, ʻo te feiā ïa tei tāpeʻa i te parau a te Atua, ʻaore rā i te ture a te Atua, e ʻo te faʻaroʻo ia Ietu. Teie rā, i roto i te reo, i roto paʻi i te reo Hereni, tē nā ʻō ra ē, teie rātou te faʻaroʻo o Ietu. E tāpeʻa noa ia tātou i terā manaʻo nō teie taime, te feiā moʻa, ʻia au i teie pāpaʻiraʻa, te feiā ïa ʻo tei haʻapaʻo i tā te Atua parau, tei haʻapaʻo, tei peʻe maitaʻi i tā te Atua ture, e te reira, mea nā roto ïa i te faʻaroʻo o Ietu, ʻo Ietu, tē nā ʻō ra, ʻo Ietu paʻi te hiʻoraʻa, tei faʻaitoito maitaʻi ia rātou, i tāpeʻa noa ai rātou i roto i te haʻapaʻoraʻa i tā te Atua parau. Ietu te hiʻoraʻa, te faʻaroʻo o Ietu. Te manaʻo rahi rā i ʻō nei, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia topa i roto, nā hea parau, i roto i teie parauhia nei nā roto i te reo farāni e légalisme, ē? ʻIa nā ʻō, ʻo vau, haʻapaʻo vau, faʻaroʻo nō mea tōʻu, ē? ʻIa, huru e te manaʻo rahi tā tātou e tāpeʻa mai, terā ïa manaʻo ē, nō te aha te feiā ra e faʻaʻoromaʻi ai? Nō hea mai terā itoito ia rātou? E aha te mea tā rātou e hiʻo atu ra, e ʻite atu ra, ʻaore tē ravehia mai nei e rātou, i roaʻa ai terā itoito taʻa ʻē, noaʻa ai rātou i faʻaʻoromaʻi i mua i te mau tāmataraʻa, i mua i te mau hāmani ʻino ra. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te parau nō Iopa, ʻia faʻahiti anaʻe ia Iopa i roto i te pene 1, i te pene 2, tō Tātani manaʻo, tē hinaʻaro nei parau i te Atua ē, tō Iopa tiʻaturi ia ʻoe, e ʻere ïa nō te mea ʻo ʻoe te mea maitaʻi i roto i te hiʻoraʻa a Iopa, i roto i tāna māramarama, e ʻere. Mea faufaʻa ē i mua i te mata o Iopa, tā ʻoe ïa mau haʻamaitaʻi, tā ʻoe mau faufaʻa, te reira tā Iopa e ʻanaʻanatae noa mai ra, ʻeiaha ʻo ʻoe. Nō reira te Atua i parau atu ai iāna, nā reira ïa, tāmata ïa ʻoe i te rave atu i terā mau haʻamaitaʻi atoʻa tā e haʻamaitaʻi ra ia Iopa, e reira ʻitehia atu ai ē, ʻo vai mau rā te mea tā Iopa e haʻafaufaʻa ra, terā mau haʻamaitaʻi tāʻu, ʻaore rā ʻo vau. Te auraʻa ra, ʻo vai te mea maitaʻi mau i mua i te mata o Iopa? Tāʻu mau haʻamaitaʻi, ʻaore rā ʻo vau te Atua. ʻUa ʻite ïa tātou ē, tae noa atu i te reira mau haʻamaitaʻi ʻo tei faʻaʻorehia, ʻaita te faʻaroʻo o Iopa i roto i te Atua, nō te mea, ʻia hiʻo atu Iopa i te Atua, ʻaita hōʻē aʻe e tumu e nehenehe ai tōna vāhi ʻia parau i te tahi parau faʻaʻino, te auraʻa, mea maitaʻi roa aʻe te Atua i te mau ʻino atoʻa e tāpae mai nei, mea pūai atu ā te Atua i roto paʻi i te hiʻoraʻa a Iopa, ʻaita e ravaʻi i te ʻino, noa atu e aha te faito o te ʻino, ʻaita paʻi e ravaʻi i te reira, nō te tūraʻi ia Iopa, ʻia parau atu i te tahi parau tano ʻore i niʻa iho i te Atua. E ʻo Ietu, ʻoia ia tei haere, i roto i te Iopa, tē parauhia ra paʻi i roto i te pene 13, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, noa atu e rave mai te Atua i tōʻu ora, e tāmau ā vau i te tiʻaturi i roto iāna. E ʻo Ietu, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Firipi, te pene 2, i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua auraro Ietu, te auraʻa ʻua faʻahaʻehaʻa, ʻua tiʻaturi i roto i te Atua, e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. Te auraʻa ra, te auraʻa paʻi nō teie i haʻapaʻo ai rātou, nō te mea ia, ʻia hiʻo anaʻe atu rātou i te Atua, nō tō te Atua ia maitaʻi, nō tō te Atua faʻahiahia, nō tō te Atua e aroha, nō tāna mau, nō tōna parau-tiʻa, i roaʻa ai terā itoito ia rātou, i haʻapaʻo paʻi i tā te Atua parau, nō te mea, terā ia te mea tano aʻe i mua i te hōʻē Atua. I haere mai te mau mea ʻiʻino atoʻa i mua i tō rātou aro, te mau faʻahemaraʻa, mau hāmani ʻinoraʻa, ʻaita e roaʻa ra i te reira mau hāmani ʻinoraʻa, ʻia faʻaruʻe paʻi rātou i te rima o te Atua, e ʻia ʻore e haʻapaʻo faʻahou. ʻAita, te auraʻa ra, te mea tā tātou e tāpeʻa atoʻa mai, e taʻa ʻē noa atu hoʻi terā parau nō tātou i te haʻapaʻoraʻa, ʻia matara mai rā terā parau ē, e haʻapaʻo ai tātou nō te maitaʻi hau ʻē ia o te Atua, e te reira te tāviri tā te Atua i hinaʻaro ra, ʻia ʻite atu tātou, nō reira tātou i parau ē te ora mure ʻore, tō te taʻata i ʻite ra i te Atua. Māuruuru ʻorometua Freddy, tē nuʻu faʻahou ra tātou i mua, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tē tāpeʻa i te parau a te Atua. ʻO tē tāpeʻa i te parau a te Atua. Te uiraʻa, te taeaʻe Nevada. E aha teie parau? Mai te peu e te parau, teie pāpaʻi pauroa i te Pīpīria mai te Tenete tae atu i te ʻApotarupo. ʻAita paʻi e mau pauroa i te tāpeʻa. Māuruuru, māuruuru i te tuahine Adeline, nō teie uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra. I roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra paʻi qui garde les commandements de Dieu, hein? I roto i te reo Tahiti, tāpeʻa i te parau. I roto i te reo farāni, e haʻapaʻo ia i te ture, hein? Commandement. E i roto i te reira ture, e reira, te reira tā te Atua atoʻa i hōroʻa mai, e arataʻi ra, pardon, e arataʻi ra i te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā ra tau, i roto i tōna oraraʻa. ʻEiaha roa tō ʻoe Atua ʻē atu iāʻu nei. Pauroa te reira mau mea i pāpaʻihia i roto i te ture a te Atua, e tā te Atua ia i tītau ia rātou, ʻia nehenehe rātou e haʻapaʻo. ʻIa ʻite maitaʻi mai tātou ē, mea nā ʻō mai ra rātou i roto i te tahi fenua haʻatītīhia, i ʻAifiti, e ʻia rātou i te parau nō te Atua, nō te mea tei roto rātou i te faʻatītīraʻa, ʻaita atu ra rātou i haʻapaʻo faʻahou atoʻa i te parau nō te tāpati, e ʻia tae mai rātou i te mouʻa Tinai, i reira i tō te Atua faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai rātou, e nāhea rātou i te ora, i te hōʻē oraraʻa maitaʻi i mua i tō rātou Atua. I hōroʻa mai ai te Atua i te reira arataʻiraʻa nō rātou i roto i tō rātou oraraʻa, arataʻiraʻa i roto i te parau nō tō rātou ʻatiraʻa e tō rātou Atua, e tō rātou atoʻa ʻatiraʻa e tō rātou taʻata tupu. E nō reira, hōʻē ia parau tāʻu e māramarama ra i roto i te parau nei, te feiā atoʻa e haʻapaʻo i te reira ture tā te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu, haere roa atu i te pae hopeʻaraʻa o tō rātou oraraʻa. E ʻere ra paʻi nō te haʻapaʻo noa nō te tahi noa taime, e muri mai, ʻaita tātou e haʻapaʻo faʻahou. ʻAita, tē tītau mai ra te Atua ia tātou ē, ʻia nehenehe tātou i haʻapaʻo i te reira parau tā te Atua i hōroʻa ia tātou nei, e tae roa atu i te pae hopeʻaraʻa o tō tātou oraraʻa. Haʻapaʻo i te ture a te Atua, ʻo te reira te arataʻiraʻa nō te hōʻē teretetiano, e terā te taʻata e mataʻu i te Atua. Mataʻu, e auraro o tō roto. E hōroʻa mai te Atua i te faʻanahoraʻa i roto ia tātou, e tei ia tātou ra i te mahana, te taime ʻia auraro i te reira faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou nei. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te ture maha, tē parauhia ra te parau nō te mahana tāpati, e mai te peu e haʻapaʻo noa tātou i te tahi ʻāfaraʻa, e ʻere ia te reira tā te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou, tē vai ra te faʻanahoraʻa tā te Atua, e tē parau ra te Atua nō niʻa iho i te parau nō te tāpati, e mahana hinaʻarohia te reira e tō tātou Atua. Non? Mai te peu e mea hinaʻarohia e te Atua, E tātou terā e manaʻo ra e hinaʻaro ra tātou e haʻapaʻo paʻi i te hinaʻaro o te Atua. E haʻapaʻo taʻa noa ia tātou. ʻAita, tē tītau mai ra te Atua ia tātou ē, ʻia auraro tātou i tāna faʻanahoraʻa, e maitaʻi ai tātou. Nō te Atua, ʻua maitaʻi aʻena te Atua. Nō tō tātou rā ʻatiraʻa i te Atua, e au ia tātou ʻia auraro, e nehenehe tātou e maitaʻi ai, i roto tō tātou oraraʻa teretitiano. Terā riʻi te tahi mau manaʻo riʻi poto noa, tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu. Tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Nevada. Haere faʻahou ra tātou i mua i te hopeʻaraʻa o teie nei ʻīrava. E te faʻaroʻo ia Ietu ra. E te faʻaroʻo ia Ietu ra. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama mai i te parau e te faʻaroʻo ia Ietu ra? ʻOia mau, māuruuru nō te uiraʻa, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. Nō tātou i teie mahana nei, i tuatāpapa mai, i heheu, tei fāriʻi i te oraraʻa teretitiano, e au ia tō tātou faʻaroʻo ʻia haʻamauhia i roto ia Ietu. ʻAita vāhi ʻē atu e ʻimi ai tātou te faʻaroʻo ia Ietu. ʻAita paʻi e roto i te ʻOhipa pene 4 i te ʻīrava 12. Terā, ʻaita iʻoa i tuʻuhia mai i raro aʻe i te raʻi nei, e noaʻa ai tātou te ora. E taua ora ra, taua iʻoa i hōroʻahia mai ra, maori rā ʻo Ietu. Ietu Emanuera, te Atua i ō tātou nei. I roto anaʻe ia Ietu. Teie nei, nō tātou ia, haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou taʻatoʻaraʻa, i roto ia Ietu. Teie nei, Ietu, ʻua riro atoʻa ʻōna e hiʻoraʻa nō tātou. Nō, nāfea? Nō te mea, e ʻite atoʻa tātou te parau, te faʻaroʻo o Ietu. Nō reira Ietu e riro ai e hiʻoraʻa nā tātou, nō te mea, e faʻaroʻo atoʻa Ietu. Teie nei, e ui paʻi tātou, e aha paʻi te faʻaroʻo o Ietu? Maori rā, te tonoraʻahia, te haereraʻa mai Ietu i te fenua nei, i roto i te huru o te taʻata nei. E tāpura ʻohipa tāna e au ʻia haere mai, e haʻapaʻo, e rave, tā tōna metua i tono mai iāna, ʻia au terā ʻīrava i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16, ʻua ʻite pāʻatoʻa te mau teretitiano te ʻīrava nei. E nō reira, te haereraʻa mai Ietu i te fenua nei, ʻua ora ʻōna mā te faʻaroʻo i roto i tōna metua, te Atua Metua. E, mai tā e faʻahiti ʻāruʻe nei, mai te taime fānauhia ai ʻoia tae roa mai i niʻa iho i tōna pohe tātauro, e ʻere te hōʻē oraraʻa ʻōhie. Mau tāfifiraʻa, mau haʻafifi, haʻapeʻapeʻaraʻa i roto i tōna haereraʻa mai. ʻĀreʻa rā, ʻua mau pāpū ʻo Ietu. ʻUa faʻaora mai Ietu i te reira. Te reira, te reira ia te hiʻoraʻa o te faʻaroʻo o Ietu, tā tātou e rave mai e modèle, e hiʻoraʻa paʻi nā tātou. Tē ʻite ra tātou, ʻo Ietu, ʻua faʻaroʻo ʻōna i tōna metua. ʻAita hōʻē taime Ietu i faʻahuru ʻē i te faʻanahoraʻa a tōna metua. Pardon. E tae mai i roto i te ʻō i Tetemane. Mai te mea ra i hiʻo anaʻe atu tātou, tē tapitapi ra paha Ietu. Tē pure ra Ietu, ʻaita tōʻu metua, ʻaita e tiʻa iā ʻoe, ʻiriti atu i teie nei ʻāuʻa. ʻĀreʻa rā, ʻeiaha tōʻu hinaʻaro te tupu, tō ʻoe rā e tōʻu metua. Nō reira, tē ʻite ra tātou te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa, e te haʻapaʻo, te faʻaora mai o Ietu i roto i te parau tā tōna metua i hōroʻa mai. Te faʻaroʻo te reira o Ietu, nō tātou rā i teie mahana, e au tātou ʻia faʻaroʻo iā Ietu. ʻAita e tuhi ora. E te tāpeʻaraʻa ia, e tāna, te parau nā te Atua, e ʻia ora terā oraraʻa faʻaroʻo, e mai tā e faʻahiti ʻāruʻe nei, teie oraraʻa, te parau ra paʻi Ietu, i roto i te Ruta i te pene 18 i te ʻīrava 8. ʻIa tae mai rā te Tamaiti a te taʻata nei. ʻOia hoʻi, ʻia hoʻi anaʻe mai ʻo Ietu. Tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei? Nō reira, te parau nō tō tātou faʻaroʻo, ʻaita ʻōna e tae hoʻi te mea, ʻaita, ʻua oti, ʻua hope tāʻu tāviniraʻa. ʻUa oti tāʻu tāviniraʻa, ʻua raʻe aʻu te matahiti e faʻatuhaʻaraʻa. Retraite paʻi ia. Faʻaea paʻi ʻoia, e rave ʻoia tōʻu hinaʻaro. ʻAita, e haere roa ʻōna te hopeʻa, e tae roa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō te mea hoʻi mai Ietu te hepetoma i mua, te ora nō nei ā vau, e faʻaea paʻi ʻoia te faʻaroʻo, ʻaita, te hepetoma hope, ʻaita, ʻua retraite paʻi ʻoia. Te parau ra ʻo Ietu, ʻia tae mai rā te Tamaiti a te taʻata nei. Tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei? Nō reira, terā mahana i hoʻi anaʻe mai Ietu i te fenua nei, e au tātou ʻia ora noa ia roto i te faʻaroʻo, roto i te tiʻaturiraʻa, roto i te faʻaʻoromaʻi, te tāpeʻaraʻa i te ture a te Atua, e te auraroraʻa i te mau faʻanahoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai. Te tahi manaʻo tōʻu. Māuruuru. Faʻahohonu ā tātou i teie nei parau nō te faʻaroʻo. Te faʻaroʻo iā Ietu ra. Tē vai atoʻa ra hōʻē manaʻo e parauhia, parau-atoʻa-hia mai, te faʻaroʻo i roto ia Ietu ra. I roto ia Ietu. Te faʻaroʻo ia Ietu ra, la foi de Jésus. Te faʻaroʻo i roto ia Ietu, la foi en Jésus. ʻAhani, nehenehe ānei te ʻorometua Freddy e haʻamāramarama mai, tē vai ra ānei te taʻa-ʻē-raʻa i roto i terā nau parau? Te faʻaroʻo ia Ietu ra, e te faʻaroʻo i roto ia Ietu, nō te mea tē parau ra te ʻīrava ē, e te feiā tei faʻaroʻo ia Ietu ra. I roto paʻi, i roto i tā tātou tātararaʻa nā roto i te Pīpīria Tahiti, tē parau ra ē, e te faʻaroʻo ia Ietu. I roto rā i te reo farāni, i roto atoʻa i te reo hepera, tē nā ʻō ra, terā feiā moʻa, ia rātou, ʻua roaʻa ia rātou te faʻaʻoromaʻi e tae roa atu i te hopeʻa, ʻa tahi, tē mau ra rātou i tā te Atua parau, e ʻa piti, tei ia rātou te faʻaroʻo o Ietu. ʻIa tae anaʻe tātou nā roto i te reo, nā roto i te reo hereni, te mea tano, terā hoʻi ē te faʻaroʻo o Ietu. E tē vai ra hoʻi te tahi, ʻia hiʻo-anaʻe-hia, tē vai ra hoʻi te tahi taʻa-ʻē-raʻa, nō te mea, ʻia parau-anaʻe-hia te faʻaroʻo o Ietu, te mea e haʻafaufaʻahia ra, e haʻamaraʻa-roa-hia ra, faʻapipiʻi-roa-hia i niʻa, ʻo Ietu ia, te faʻaroʻo o Ietu. ʻIa parau-anaʻe te faʻaroʻo ia Ietu, ʻo au ia terā, tōʻu faʻaroʻo ia Ietu. E huru e te mea mātāmua e haerehia mai ra, ʻo au i roto ia Ietu. Te tahi, ʻaita, ʻo Ietu nā mua roa tōna faʻaroʻo. Huru e te reira paʻi ia te mea e faʻaitoitohia mai ra, ʻaore rā tē ʻitehia atu ra ē, ʻua riro ʻo Ietu ei niu nō tō rātou itoito i te haʻapaʻoraʻa i tā te Atua parau. Terā, te auraʻa ra, te reira ia te, nā hea parau ra, te poroʻi tā Ietu i haʻamatara mai, nā roto i te hiʻoraʻa tāna i hōroʻa mai i te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro atu ra i te ora. ʻUa haʻafaufaʻa mai ʻōna i te Atua, ʻua parau mai ʻōna ē teie Atua, e Atua maitaʻi, e Atua ʻāfaro, e Atua parau mau, e tāna faʻaueraʻa, tāna ture, mea maitaʻi roa, e ʻua faʻaʻite mai ʻōna nā roto iāna iho e tōna hiʻoraʻa, te hiʻoraʻa paʻi tāna iho, te faʻaroʻo tano, maoti rā terā ia faʻaroʻo tāna i faʻaʻite mai ia tātou, ʻo tē faʻaora ia tātou. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa, tē nā ʻō atoʻa ra, e ʻere nā tō tātou faʻaroʻo e faʻaora ia tātou, nā te faʻaroʻo rā, nā Ietu e faʻaora ia tātou, nō te mea tōna faʻaroʻo, mea niu-roa-hia ʻōna i roto i te Metua, i roto i terā parau ē, te Metua e ʻōna, hōʻē ā, tei roto vau i te Metua, e tei roto te Metua iāʻu, nehenehe paʻi e parauhia te faʻaroʻo o Ietu, nō te mea, ʻua hōʻē roa ʻōna e tōna Metua. ʻIa parau mai te Metua ra, ʻo Ietu hoʻi ia, e ʻia parau mai Ietu ra, te Metua iho ā ia, teie atoʻa e parau nei. Terā paʻi ia te tahi mau vāhi taʻa-ʻē-raʻa o Ietu, ʻo Ietu ia terā faʻaararaʻahia ra i niʻa, ʻo tōʻu faʻaroʻo i roto ia Ietu, ʻo vau ia terā faʻaararaʻahia ra i niʻa nā mua roa. Māuruuru te ʻorometua Freddy, māuruuru nō teie haʻamāramaramaraʻa mai. E haere mai tātou i niʻa i te ʻApotarupo, pene 21, e te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo tei riro iāna te rē ra, nōna te mau mea atoʻa ra, e ei Atua vau nōna, e ei tamaiti ʻoia nāʻu. Haere noa mai tātou i terā parau, ʻo tei riro iāna te rē ra. E tā tātou upoʻo parau i teie mahana, te parau ia te feiā upoʻotiʻa o te ʻApotarupo. E aha taua rē ra? Nehenehe ānei te taeaʻe Sam, haʻamāramarama mai i te tahi tuhaʻa, nehenehe taua parau ra, ʻo tei riro iāna te rē ra? ʻOia mau, māuruuru tuahine Adeline. ʻO tei riro iāna te rē ra, nōna te mau mea atoʻa ra, e ei Atua vau nōna, e ei tamariʻi ʻoia nāʻu. ʻIa riro iāna te rē ra, e aha paʻi ia teie rē? I roto i terā ʻīrava tāmau tā tātou, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, tei tāpeʻa i te parau a te Atua. E tē tiʻaturi nei au, te feiā atoʻa ia e tāpeʻa, e mau pāpū, mā te faʻaʻoromaʻi, mā te tuʻutuʻu ʻore, e te tītauraʻa i te haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua. ʻEiaha e tītauraʻa ʻia nehenehe vau mea maitaʻi aʻe. ʻIa nehenehe rā ʻia tāpeʻa, ʻia auraro i te parau nā te Atua, e nā te ture a te Atua e arataʻi i tō tātou oraraʻa, terā mahana e terā mahana, e tae roa atu i te hopeʻa, tae roa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻaore rā te taime tātou e taʻoto i roto i te pohe. Nehenehe e parau ē, te feiā ïa, ʻua riro, ʻua noaʻa ia rātou te rē, e feiā upoʻotiʻa ïa. E ʻia au i ʻīrava e parau ra, ʻo tē riro iāna te rē ra, te feiā e upoʻotiʻa ra, nōna te mau mea atoʻa ra. E te reira taime, terā ʻō ra, e riro, e Atua vau nōna, e tamaiti ʻoia nāʻu. E aha ïa taua taime ra? ʻAita e roaʻa ia tātou te taime pohe ia tātou. Nō te mea tē vai noa nei ā teie nei ao, roto tāna tautoʻoraʻa, tō te mau fifi, mau peʻapeʻa o teie nei ao. E tae mai terā taime, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu. E, nō reira, roto i te ʻīrava mātāmua, mau ʻīrava mātāmua paʻi terā, te ʻApotarupo pene 21. E taiʻo noa vau i te ʻīrava mātāmua, nā ʻō ra, e ʻite atu ra vau i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī, ʻua mau hoʻi te mūtaʻa iho ra raʻi, te mūtaʻa iho ra fenua. Nō reira, e tae nei mai roto i terā ʻīrava 7, te feiā e upoʻotiʻa. E noaʻa iāna te rē ra, te feiā ïa e tāpae i roto i te ora mure ʻore. E ʻere ānei te reira tā tātou e hinaʻaro ra, e ʻere ānei te reira tā tātou e ʻimi ra, e faʻaʻoromaʻi ra i te peʻeraʻa, i te haʻapaʻoraʻa parau nā te Atua? Nō te mea, tē vai ra hōʻē parau fafau, teie tāʻu e hōroʻa mai nei i roto i te ʻīrava. Nō reira, ʻia mau pāpū e tae roa i te hopeʻa ra, teie, e riro paʻi tātou parau, nāfea paʻi te upoʻotiʻaraʻa, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie i te haʻapaʻoraʻa, i te oraraʻa, i te hōʻē oraraʻa, mai tā Ietu i vaiiho mai. E nehenehe vau e maitaʻi hōʻē taime, mea ananahi nei, mea ʻē roa, e taui te feruriraʻa. Nō reira, e oraraʻa faʻaʻoromaʻi tō tātou, e ʻere te hōʻē oraraʻa ʻōhie, e ʻaʻano ʻōhie noa te reira. Nehenehe rā tātou e upoʻotiʻa, nā roto i te tauturu a te Atua. Nō te mea, e hoʻi mai i terā manaʻo, te faʻaroʻo o Ietu. Ietu tō tātou hiʻoraʻa. Teie, e nehenehe vau e upoʻotiʻa, nō te mea, e ʻati vau i roto ia Ietu, e faʻaroʻo vau ia Ietu, nō te mea ʻua upoʻotiʻa Ietu, e nehenehe atoʻa vau e upoʻotiʻa, te taime rā, e ora vau i roto ia Ietu, nō te mea ʻua upoʻotiʻa ana ʻōna. I roto i te mau tāmataraʻa. Te tahi mau taime rā, e haere nei vau nā niʻa i tōʻu manaʻo, e tae mai terā ʻiriā, te mau huru tiʻa ʻore atoʻa, te reira ia tā ʻoe pāhonoraʻa. Mea, tei roto noa ra te Mesia ia ʻoe, ʻaore ia arataʻi hoʻi te Vārua Maitaʻi, e ʻite atoʻa ʻoe, ʻaita, māmū paha, e maitaʻi, e māmū, e vaiiho noa atu terā mataʻi rorofaʻi ʻia farara mai, e ʻia reva atu ʻōna. Nō reira, e oraraʻa faʻaʻoromaʻi, parau nō te oraraʻa teretitiano, e nehenehe te oraraʻa ʻōhie, ʻa mau pāpū rā, e tae roa atu i te hopeʻa, tae roa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai, e riro ia ʻoe noaʻa mai te rē. E nā te Atua te reira e tauturu ia tātou i roto i terā haereʻa. Māuruuru te taeaʻe Anselme, taeaʻe Nevada, manaʻo tō ʻoe? ʻOia, terā paʻi parau faʻaroʻo i roto ia Ietu. ʻAore paʻi te tātararaʻa i ʻō nei te reo farāni fidélité, hein? Terā ia haʻapaʻo maitaʻi a tō Ietu. E ʻia roaʻa te reira huru, terā paʻi huru faʻaroʻo, hein? Terā paʻi te tahi tātararaʻahia mai nō niʻa iho i te parau nō terā faʻaroʻo tō Ietu. E tātou atoʻa ia, nō te mea ʻua haʻapaʻo Ietu i te hinaʻaro o tōna metua e tae roa atu i te hopeʻa o tōna oraraʻa nei, e tātou atoʻa ia, tē tītauhia mai ra tātou, ʻia nehenehe, ʻia roaʻa mai te reira faʻaroʻo tō Ietu, ʻoia hoʻi, être fidèle, hein, ʻia nehenehe tātou ʻia roaʻa terā haʻapaʻo maitaʻi atoʻa ra, mai tā Ietu i haʻapaʻo atoʻa i roto i tōna oraraʻa, e tae roa atu i te pae hopeʻa. Tātou atoʻa ia, terā ia tā te Atua tītauraʻa ia tātou, e te feiā anaʻe tei roaʻa ia rātou terā faʻaroʻo tō Ietu, ʻo rātou anaʻe tē nehenehe e ō atu i te vāhi tā Ietu i faʻaineine mai nō rātou. Terā riʻi te tahi manaʻo poto noa. Māuruuru te taeaʻe Nevada, ʻorometua Freddy, tē vai ra tō ʻoe manaʻo nō te haʻananea faʻahou atu ā i te ʻīrava? Tē vai ra paʻi terā manaʻo e mea nāfea te oraraʻa upoʻotiʻa. Te upoʻotiʻaraʻa, ʻia haere tātou i roto i te Tenete pene 1, faʻataʻa maitaʻi hoʻi ia. I roto i te parau nō tō te Atua poieteraʻa e tae roa mai i te hopeʻa. E nā ʻō ra, e hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa, e inaha, mea maitaʻi roa tāna paʻi ia i rave. E te reira maitaʻi nō te mau ʻohipa i ravehia, terā hoʻi tā tātou e parau pinepine nei, tē haʻapāpū mai ra ia te reira i te parau nō teie Atua ē, e Atua maitaʻi roa ʻōna. Te auraʻa, ʻaita hōʻē aʻe parau e nehenehe e parauhia nō te faʻahapa noa atu iāna, ʻia parau anaʻe te Atua ē, ʻia māramarama, ʻaore ʻia tupu te hōʻē ʻohipa, ʻaita roa atu paʻi hōʻē ʻohipa aʻe e nehenehe e haere mai, e haʻafifi i tāna e parau ra, nō te aha, nō te mea, e Atua parau mau, e Atua parau tiʻa, e Atua ʻāfaro, e Atua maitaʻi roa, nō reira ʻia parau na ʻōna i te hōʻē parau, ʻaita hōʻē aʻe tumu e ʻore ai tāna parau ʻia tupu. E te haʻapāpūraʻa i te reira, tē nā ʻō ra, ʻia faʻaearaʻa te Atua, tōna faʻaearaʻa, e haʻapāpūraʻa mau te reira i terā parau ē, e Atua maitaʻi roa, ʻo tei haʻapāpūhia mai nā roto i te ʻohipa. Nō reira e tātou, mai tā te taeaʻe parau ihora i rāua nei, nō reira e te mahana tāpati i riro mai ai, e mea faufaʻa roa i roto i te tiʻaturiraʻa o te taʻata faʻaroʻo, nō te mea nō ʻō roa mai te reira, ʻo tē haʻapāpū mai ra ē, teie Atua, faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou, teie e faʻanahoraʻa, faʻahaʻamanaʻo noa mai ia tātou ē, ʻua tāmauhia tātou i niʻa i terā Atua maitaʻi roa. Terā Atua, nāna i here mai ia tātou, ʻaita tātou e vai ra, tē vai ra te repo, ʻaita rā tātou, hāmani mai nei te Atua i te repo, e te hōhoʻa taʻata, puhi mai nei i roto i te ʻāpoʻo iho te taʻata, riro mai nei tātou ei feiā ora. Te auraʻa, ʻauaʻa ia te Atua, ʻōna i aroha mai ia tātou nā mua roa, ʻua hinaʻaro ʻōna e terā mau maitaʻi atoʻa tāna i hāmani, ʻoia hoʻi, nō roto mai iāna iho, ʻōna iho, hinaʻaro ʻōna ʻia fānaʻo atoʻa atu te taʻata i taua mau maitaʻi ra. E terā, te oraraʻa upoʻotiʻa, terā ia, ʻia oti tā te Atua poieteraʻa, ʻua hōroʻa mai ra ʻōna i te faʻanahoraʻa nō te taʻata, nō tōna oraraʻa, mai te reira atu taime, nō te mea teie Atua, e Atua parau tiʻa paʻi ʻōna, e Atua responsable. ʻAita ʻōna e fānau mai i te tamariʻi, ʻo tē faʻaruʻe noa atu ai. ʻUa ʻite ʻōna ē, nāna i fānau mai, nāna i hāmani mai, e hōpoiʻa atoʻa ia nāna, nō te hōroʻa i te faʻanahoraʻa, nō te oraraʻa o teie taʻata tāna i poiete mai. Tāna ia ture, tāna i parau atu ai, e ʻamu ʻoe i terā, ʻeiaha i terā. E te reira paʻi te vāhi nā hea parau, te reira tā te taʻata, tā te ʻōfī paʻi i faʻahapa, te ture nā te Atua. E te vāhi paʻi i te mahana, tē topa nei ā paʻi te taʻata i roto i terā manaʻo ē, e ʻere paʻi tā te Atua ture i te mea maitaʻi. Te fifi ʻōna, nō te mea ia, ʻaita ia te taʻata e mātau roa ra, e ʻite pāpū roa ra, ʻo vai te Atua. ʻIa ʻite anaʻe ra ʻōna ʻo vai te Atua, e Atua maitaʻi roa, e ʻite atoʻa ia ʻōna ē tā te Atua ture, e ture maitaʻi roa, e te haʻapaʻoraʻa te taʻata i taua ture ra, ʻaita atu e mea e roaʻa mai te taʻata, maoti rā, te maitaʻi roa, e nā roto i te maitaʻi roa, e aha ia tāna e faʻahoʻi atu i te Atua, e faʻahanahana ʻōna, haʻamaitaʻi, e ʻārue, e haʻamori atu ʻōna i te Atua. Nō reira, ʻia tae anaʻe i te pae hopeʻa, terā ture i ʻōfatihia. E hoʻi mai hoʻi ʻōna i roto i te haʻavāraʻa, e oti, e faʻatiʻahia hoʻi ʻōna, e ture maitaʻi roa, nō reira ia te mau parau e parau nei ē, te feiā upoʻotiʻa, terā ia feiā ʻo tē ʻite i te maitaʻi o te Atua, ʻo tē ʻite te maitaʻi o te Atua, teie tā te Atua e hōroʻa atoʻa mai nei nāʻu, nā roto i tāna ture, e ʻia haʻapaʻo anaʻe vau, e maitaʻi hoʻi ia te roaʻa iāʻu, teie ia, te auraʻa ra, haʻamanaʻo noa tātou ē, i haʻapaʻo ai te taʻata, nā mua roa, e ʻere nō tōna haʻapaʻo, nō te maitaʻi ra o te Atua, nā te maitaʻi o te Atua e ture ra iāna, ʻia tiʻaturi atu, e hōroʻa mai ra i te māramarama ē, ā, terā te mea tano ā, e peʻe i te Atua, e auraro iāna, nō reira teie haʻapaʻoraʻa, e haʻapaʻo, mea haʻapaʻo nā roto i te māramarama, nā roto i te ʻite, nō te mea, ʻua ʻite ʻōna ʻia tae i te pae hopeʻa, e faʻatītīʻaifaroraʻa, e haʻavāraʻa, faʻatītīʻaifarohia te mau mea atoʻa, e te rē, te upoʻotiʻa, tei te Atua ia, e tei te feiā atoʻa ia tei tiʻaturi atu i te Atua. Māuruuru te ʻorometua Freddy, tē haʻapāpū mai ra hoʻi tā tātou ʻīrava, ʻo tē riro iāna te rē ra, nōna te mau mea atoʻa ra, e ei Atua vau nōna, e ei tamaiti ʻoia nāʻu. Auē hoʻi ia faʻahiahia ē. ʻUa riro te Atua ei Atua nō tātou, e ʻua riro tātou ei tamariʻi nāna. Teie nei, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o te paraparau nō teie nei tumu parau nō teie nei mahana. E haere tātou nei te pūʻohuraʻa o te mau paraparau tā tātou e paraparau mai i te roaraʻa o te hepetoma tā tātou i rātere mai. ʻUa ʻite tātou, tā tātou tumu parau rahi, te parau ia ʻa mataʻu i te Atua, e ʻa faʻahanahana atu iāna. E tā tātou ʻīrava tāmau, teie ia, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tē tāpeʻa i te parau a te Atua, e tē faʻaroʻo ia Ietu ra. Nā te ʻorometua Freddy ia e pūʻohu mai tā tātou nei paraparauraʻa nō teie nei tumu parau ʻa mataʻu i te Atua, ʻo tā tātou i ʻite mai i te monirē ra. ʻOia, huru e te upoʻo parau mātāmua roa, ʻaore te upoʻo parau nō te taʻatoʻaraʻa, te tumu parau nō te taʻatoʻaraʻa o te hepetoma, terā ia parau i roto i te ʻīrava 7 o te pene 14 o te ʻApotarupo, mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. E ʻua tuatāpapa mai tātou e te manaʻo mātāmua, ʻia māramarama ia ē, e aha te auraʻa o teie parau e mataʻu i te Atua. E te māramaramaraʻa i teie parau, e taʻa atu ai ē terā te auraʻa mau, maoti rā, tō tātou ia māramaramaraʻa nā mua roa i niʻa iho i te parau o te Atua, ʻo vai te Atua. E ʻia ʻite anaʻe tātou i te auraʻa mau nō te Atua, terā, e aroha te Atua, e parau tiʻa te Atua, e parau mau te Atua, e here te Atua, e hāmani maitaʻi te Atua, e faʻaʻoromaʻi te Atua, e parau mau, i roto i terā parau fidélité, i tōna e taui, hōʻē ā huru e a muri noa atu. I reira ia tātou e māramarama e teie parau e mataʻu, e hōʻē ia faʻanahoraʻa maitaʻi, e ʻere paʻi ʻia taʻi anaʻe ʻōna ra, te parau e mataʻu tōna taʻiraʻa, e manaʻo atu paʻi te taʻata ē, ā, e Atua ʻino, e Atua paʻi, e au ʻia rūrū, ʻia rūrū paʻi ʻoe i mua iāna, ʻaita e tano faʻahou ra i niʻa i te huru mau, e te parau mau, nō teie Atua. Nō reira ia, e Atua maitaʻi roa, e nō tōna maitaʻi, tē ʻite ra vau i te maitaʻi, tā teie Atua e hōroʻa mai nei i niʻa iho iāʻu, e tōʻu ʻāpitiraʻa atu iāna, nō reira, tāʻu e haʻapeʻapeʻa ra i teie nei, ʻia taʻa ʻē vau i teie Atua. ʻIa taʻa ʻē vau i teie Atua ra, te auraʻa ra, e fifi ia vau, nō reira, te faʻahopeʻaraʻa i te reira, ʻaita au hinaʻaro ʻia fifi vau, ʻaita au hinaʻaro ʻia ātea vau, ʻaita atoʻa hinaʻaro i te Atua ʻia ātea atu, nō te aha, nō te mea, ʻaita ia tōʻu e faʻanahoraʻa, nō reira e te auraʻa ra, te auraʻa nō te reira parau ē, ʻaita au hinaʻaro, te auraʻa ra, e auraro ia vau i te Atua, e ʻāpiti atu ia vau i te Atua, e faʻahiahia ia vau i te Atua, e faʻateitei ia vau i te Atua i roto i tōʻu oraraʻa. Te reira paʻi te tahi mau manaʻo mātāmua roa, nō niʻa i te parau e mataʻu i te Atua, nā haʻamaitaʻi i te Atua, e auraro i te Atua, e faʻatura i te Atua. Māuruuru te ʻorometua Freddy, haere mai tātou i niʻa i te taeaʻe Anselme, ʻoia hoʻi te tumu parau, mataʻu i te Atua, e auraro atu iāna. ʻOia mau, mataʻu i te Atua. Nō te mea mataʻu anaʻe tātou i te Atua, e mataʻu paʻi tātou i te aha, e aha tā, pāpū ra tātou, e ʻere terā mataʻu i roto i te haʻamehameharaʻa. E mataʻu i te Atua, maori rā, e auraro ia tātou te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. E te parau nō te auraroraʻa, te mau faʻanahoraʻa tā te Atua, e ō mai hoʻi ia te parau, e auraro i te ture a te Atua, e auraro te mau arataʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e tē ʻite ra tātou te reira faʻanahoraʻa, ʻua haʻapaʻo anaʻe tātou, tē mataʻu ra ia tātou, ʻaore tē faʻahanahana ra ia tātou, tē auraro ra ia tātou i te Atua. E, nō reira, e piʻiraʻa rū teie tā te ʻApotarupo i hōroʻa mai, nō niʻa i te parau nō te mataʻuraʻa i te Atua, e ʻia auraro atu iāna. E, nō reira rā, te tahi taime e faʻaroʻohia, e mai te mea rā, i haʻapaʻo tātou te haʻapaʻo ture. Mai te mea rā, ʻua haʻamauhia tō tātou mea i niʻa iho i te ture. Mea, teie mau ture, nā te Atua te reira i hōroʻa mai, e arataʻiraʻa nā tātou, teie nei, e auraro atu nei tātou, ʻaore rā eʻita tātou e auraro. E, tā tātou rā e faʻaʻite, tā te parau nā te Atua i hōroʻa mai, te parau nō te auraroraʻa, haere roa ia te manaʻo i roto ia Ietu. E te faʻaroʻo o Ietu, ʻua hōroʻa mai tāna mau faʻanahoraʻa nō tātou atoʻa. Teie nei, auraro tātou i te Atua. ʻO tei hea Atua tā tātou e auraro nei? E te tahi taime, tē ʻite atoʻa hia tā manaʻo, haʻapaʻo nō tātou te aroha o Ietu. ʻUa aroha mai Ietu ia tātou. Mea, tei hea Ietu? Te Ietu tā te Pīpīria e hōroʻa mai nō tātou, te parau ia o Ietu i pohe nei i te tātauro. ʻAita e piti Ietu. Mea haʻamanaʻo atoʻa tātou i roto i te Mataio pene 24. I roto i te reira parau fafau, parau tohu tā Ietu i hōroʻa mai, tē faʻaara atoʻa mai ra Ietu, e ara ai ʻoutou i te Metia haʻavare. Nō reira, e rave rahi paha te mau Ietu e haʻapaʻohia nei, e peʻehia nei, e aurarohia nei, mea ʻo tei hea Ietu tā tātou e haʻapaʻo, tā tātou e auraro. ʻO Ietu i auraro, tā te Pīpīria e fafau mai ia tātou, tāʻu e ʻite ra, ʻo ʻōna tei hōroʻa mai i tāna mau ture, tāna mau faʻanahoraʻa. E i roto i te Mataio pene 5 te ʻīrava 17, tē parau ra Ietu, ʻaore vau i haere mai e faʻaʻore i te ture e te mau perofeta. E faʻatiʻa rā, maori rā, e faʻatupu rā, e faʻaara faʻahou mai, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou. Nō te mea, ʻo ʻĪteraʻera, hiʻo mai tātou i ʻĪteraʻera, 400 matahiti ʻōna te tītīraʻa i ʻAifiti. ʻUa ʻaramoina pauroa ia rātou te faʻanahoraʻa a te Atua. 400 matahiti. E te haereraʻa mai ʻĪteraʻera i Tanaana, haʻamata faʻahou, faʻaora faʻahou ia, patuhia mai nei te hiero i Ierutarema. E ʻia tae mai te anotau Ietu, e hia matahiti atoʻa te tāivaraʻa o ʻĪteraʻera i te parau nā te Atua. E te haereraʻa mai o Ietu, haere mai Ietu nō te faʻatiʻa faʻahou mai te ture a te Atua, i niʻa i tōna vairaʻa, i niʻa i tōna faito. Nō reira, tē parau ra Ietu, ʻaita vau e haere mai e faʻaʻore te ture, te mau perofeta. Teie nei, ʻia parau tātou e faʻaroʻo tātou i te Atua, e auraro tātou i te Atua, e auraro tātou ia Ietu. Tei hea Ietu tā tātou e auraro? E tē vai ra terā parau fafau tō roto i Itaia, e hitu vahine, hinaʻaro rātou, hōʻē tāne teie tā rātou e ara pae nei. E te manaʻo tā rātou e hōroʻa atu ra, e maʻiri noa paʻi mātou i tō iʻoa, hōroʻa noa mai ʻoe i tō iʻoa, ʻua ora ia mātou. Te parau nō te faʻatāmāʻaraʻa ia mātou, ʻaita e pepe, nā mātou hoʻi e ʻimi i tā mātou māʻa. Hōʻē ā ia huru, e parau tātou, faʻaroʻo mātou ia Ietu, mai te parau ra, nā mātou hoʻi tā mātou parau faʻanahoraʻa. Nā mātou hoʻi tā mātou e rave e ʻimi, e tō mātou mau ʻahu. Nā mātou hoʻi e nira tō mātou, ʻaita mātou e hinaʻaro tā ʻoe ʻahu, ʻaita e faufaʻa ia ʻoe e hōroʻa mai te ʻahu. Mai te ʻahu ra tā Ietu e fafau mai ra nō tātou, e ʻahu parau-tiʻa ia. Parau nei ʻahu parau-tiʻa, tē vai ra ia tōna faʻatureraʻa, tōna arataʻiraʻa, tōna huru niraraʻa, e ʻahu parau-tiʻa ia. Nō reira, ʻo Ietu i haere mai, ʻo ʻōna tō tātou hiʻoraʻa, e ʻōna tā tātou e auraro. Terā Ietu i faʻatātaurohia, terā Ietu tei pohe ʻo tē tiʻa faʻahou mai, e hau atu iho ā rā. ʻAita Ietu tiʻa faʻahou mai e faʻaoti te parau nā te Atua. Tē vai ra, e faʻaʻite mai mau ʻīrava i muri mai, ʻua hoʻi roa Ietu i niʻa i te raʻi, e tē riro ra Ietu ei tahuʻa rahi nō tātou i te raʻi ra. E roto i te Hepera, i te pene 7 e te ʻīrava 24, Hepera, pene 7 e te ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻāreʻa ʻoia ra, nō te mea e tiʻa i te pārahiraʻa e a muri noa atu, e ʻore tōna tōroʻa tahuʻa e riro ia vetahi ʻē. Nō vai teie parau? Nō Ietu teie parau. Terā tiʻaraʻa mai Ietu i niʻa, ʻua hoʻi ʻōna i niʻa i te raʻi, e ʻua riro ʻoia ei tahuʻa rahi, ʻia au te faʻanahoraʻa a Merehitedeta. Te vāhi rā tāʻu tāpeʻa mai ra i roto i te ʻīrava, ʻāreʻa ʻoia ra, ʻoia hoʻi ʻo Ietu, nō te mea e tiʻa ʻoia i te pārahiraʻa e a muri noa atu, e ʻore tōna tōroʻa tahuʻa e riro ia vetahi ʻē. E teie nei, e tiʻa maitaʻi roa atu iāna, ʻia faʻaora i te feiā e nā reira atu iāna ra i te haere i te Atua ra, e tiʻa hoʻi ʻoia i te oraraʻa e a muri noa atu, ei tiʻa nō tātou. E te tahi vāhi tē parau ra Ietu, ʻo vau te tiʻa faʻahou, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora, ʻaore e taʻata e tae i tāʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. Nō reira, hōʻē anaʻe Ietu, tā te Pīpīria i vauvau mai nō tātou, e noaʻa ia tātou te ora, e tāpae atu ia tātou i terā ora. Teie nei, ʻia au paʻi terā ʻīrava tā te Hepera e parau mai ra. E roto i te ʻīrava, ʻaia. Hepera pene 7 i te ʻīrava 24. ʻĀreʻa ʻoia ra, ʻo Ietu, nō te mea e tiʻa i te pārahiraʻa e a muri noa atu, e ʻore tōna tōroʻa tahuʻa e riro ia vetahi ʻē. ʻAita e mono tō Ietu, ʻaita e taʻata nehenehe e mono ia Ietu i tōna tiʻaraʻa tahuʻa. Parau tātou, nā vai paʻi e mono ia Ietu i te fenua nei? ʻUa hōroʻa atoʻa mai Ietu i te pāhonoraʻa, i roto i te Ioane pene 16, e te ʻīrava 7. Tē parau ra te ʻīrava ē, e parau mau rā tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, e maitaʻi au, e maitaʻi ʻoutou ʻo vau e haere ʻē nei. ʻAhiri au ʻaore e haere ʻē, e ʻore e tae mai te Faʻaʻo ia ʻoutou nei. E roto i te ʻīrava 10, e ʻia tae mai ʻoia ra, nāna ia e faʻaʻite mai i tō te ao i te hara, i te parau-tiʻa, e te faʻahapa. Nō reira, nā vai e mono ia Ietu i te fenua nei? Tē fafau mai ra Ietu te Vārua Faʻaʻo, te Vārua Maitaʻi ia. Te mau vāhi atoʻa, ʻati aʻe teie nei ao, nehenehe te Vārua Faʻaʻo, te Vārua Maitaʻi, e pāhono i te mau hiaʻai atoʻa o te taʻata e ʻimi ra i te Atua, ʻo tē faʻaʻoromaʻi ra i te tāpeʻa i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi tāpeʻa ra i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu, i roto ia Ietu. Nō te mea, e faʻaroʻo pāpū tō Ietu, e hiʻoraʻa pāpū te reira nō tātou, te faʻaroʻo o Ietu, mea pāpū te reira, tātou rā, ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Anselme, fāriu vau i niʻa i te taeaʻe Nevada, ʻia nehenehe e pūʻohu mai terā haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. ʻOia, māuruuru te tuahine Adeline, māuruuru atoʻa e taeaʻe Anselme, tae noa atu i tō tātou ʻorometua Tāpotu Freddy. I roto i te mau manaʻo tā tātou i faʻaroʻo mai ra, e nō teie hoʻi ia tuatāpaparaʻa tā tātou i rātere mai i teie hepetoma nei. Haʻapoto noa atu i tō tātou manaʻo, nō te mea tē piri atu ra tātou i te hora faʻaotiraʻa. ʻOia hoʻi, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa niuhia i te Atua. Tē vai ra paʻi terā oraraʻa tā tātou e ora ra i teie mahana, i roto i te parau nō te ʻaimamauraʻa, mea rahi tātou e haʻamau ra i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te mau mea e hoʻohia ra i teie mahana, ʻaore rā tā tātou e rave nei, nā roto ānei i te parau nō te tūʻaro, ʻaore rā nā te tahi pae, i roto i te parau nō te ʻārearea, e rau atu ā te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā tātou e rave nei i roto i tō tātou oraraʻa, tē haʻapāpū mai nei rā te parau a te Atua ē, ʻo te Atua tā tātou e haʻamori, e ʻaita atu. E te tahi atoʻa ʻīrava tāʻu e tāpeʻa mai nō tātou, terā ia i te Mātaio pene 6, ʻīrava 33, tē parau ra e ʻimi i te pātireia o te Atua, mata ana i te ʻimi i te pātireia o te Atua, nā mua roa. Terā te mea faufaʻa roa nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa, maoti rā i te ʻimi i te mau mea atoʻa e vai ra i ʻō i te Atua ra. Te reira te mea mātāmua roa tā tātou e au ʻia ora i roto i tō tātou oraraʻa, i te ʻimi i te mau mea nō ʻō i te Atua ra, tei ʻō i te Atua ra. E te mau mea atoʻa tā tātou e hinaʻaro i muri mai i roto i tō tātou oraraʻa, nā te Atua ia e hōroʻa mai, taiʻo roa paha i te ʻīrava. E nā ʻō ra, i roto i te Mātaio pene 6, ʻīrava 33, e mata ana rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parautiʻa nāna. E ʻāmui-atoʻa-hia mai ai taua mau mea ra ia ʻoutou. E hoʻi terā ia mau hinaʻaro tō tātou, e te mea mātāmua ra, maoti rā ʻia tuʻuhia te Atua i te pārahiraʻa mātāmua roa o tō tātou oraraʻa. Muri mai, nā te Atua hoʻi e haʻamaitaʻi mai, nā te Atua hoʻi e hōroʻa mai i te mea tā tātou e hinaʻaro ra nō tō tātou oraraʻa. Tē vai ra paʻi terā parau atoʻa tā te Pīpīria, ʻa hiʻo na i te mau manu o te reva, ʻaita rātou e ʻohipa ra, e nā te Atua rā rātou e faʻaʻamu ra. Te reira ia te manaʻo tā hinaʻaro ra e rave mai, e te Atua, ʻua ineine nō te Atua i te tautururaʻa ia tātou, e tā te Atua rā e tītau mai ra, maoti rā ʻia nehenehe ʻoia ʻia pārahi i roto i tō tātou oraraʻa. E te reira paʻi tā tātou e tuʻu nā mua roa i roto i tō tātou oraraʻa, maoti rā te Atua. Te mau mea e muri mai, tē parau atoʻa ra te Atua ia ʻoutou e tapitapi tō ananahi, nā tō ananahi, ʻoia, i roto rā i tō tātou huru taʻata nei, e mea au nā tātou i te faʻanaho i te mea nō ananahi. E ʻaita atoʻa e fifi ra te faʻanaho, mai te parau mai ra rā te Atua, ia ʻoutou e tapitapi tō ananahi, terā e tōna auraʻa, ʻia hōroʻa anaʻe tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻua ʻite te Atua e aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro ra, ʻua ʻite te Atua hinaʻaro ʻoe i te ʻahu, hinaʻaro ʻoe i te māʻa, hinaʻaro ʻoe, voilà. ʻUa ineine nō te Atua nō te tauturu mai ia tātou. Teie nei te mea tā tātou e tāpeʻa, ʻia nehenehe, nā mua roa, te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa. Terā te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nō teie tumu parau nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru te taeaʻe Nevada. ʻUa tae tātou i te hora hopeʻa. Nō reira, mau hoa here ʻoutou tei peʻe mai i teie nei rēni, teie ia te poroʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia mataʻu i te Atua, e ʻia faʻahanahana atu iāna, ʻia nehenehe ʻia roaʻa te faʻaʻoromaʻi, e te tāpeʻaraʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. E tē nā ʻō ra ē ʻo Ietu i mua roa i tō tātou nei oraraʻa. Nāna e faʻanaho tō tātou oraraʻa. E tē nā ʻō atoʻa ra te Hepera pene 12, i te ʻīrava 1 e te 2, tē parau ra te parau ē, e haʻapae tātou i te mau mea teimaha atoʻa. Haʻapae atu i te mau ʻino atoʻa. E hororaʻa tā tātou e horo ra. ʻA horo tāmau maitaʻi ai i teie nei. Faʻaitoito i te horo. Terā rā, horo, mā te tiʻatonu atu, mā te tiʻatonu maitaʻi tō tātou mata ia Ietu. ʻĀmene. Faʻaitoito anaʻe. Tē nā ʻō ra i te Torinetia, e teie nei, te ʻamu ra, te inu ra hoʻi, e te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave ra, ʻa rave ia mā te haʻamaitaʻi i te Atua. ʻĀmene. ʻIa nehenehe te Atua ʻia tauturu mai ia tātou tātaʻitahi. Haʻamāuruuru nei mātou e maha, ia ʻoutou ʻo tē e tāmau mai i te roaraʻa o teie nei hepetoma, teie nei faʻanahoraʻa i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOutou tei ʻāpeʻe mai ia mātou, māuruuru e māuruuru roa, e ʻia tauturu mai te Atua ia ʻoutou. ʻIa nehenehe, ʻia haʻamaitaʻi mai Iehova ia ʻoutou, e ʻia tīaʻi mai ia ʻoutou. ʻIa faʻaʻanaʻana mai Iehova i te māramarama o tōna mata i niʻa ia ʻoutou. E ʻia aroha mai ia ʻoutou, e ʻia nānā mai Iehova i tāna mata i niʻa ia ʻoutou, e ʻia hōroʻa mai te hau ia ʻoutou. Amen. Māuruuru e māuruuru roa. ʻUa tae tātou i te hopeʻaraʻa. E ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu mai ia ʻoutou, e ʻia nehenehe ʻoutou, i roto i te mau parau, i roto i teie nei ʻevaneria mure ʻore, ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, te tahi tuhaʻa. ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia rave i te hōʻē māʻitiraʻa. Nō te mea, e hororaʻa teie, e māʻitiraʻa. Terā rā tā mātou e poroʻi mai tā Mōte i parau i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera. Tei mua ia ʻoutou te ʻino e te maitaʻi. Tei mua ia ʻoutou te ora e te pohe. Terā rā tē parau atu nei ia ʻoutou, ʻa rave i te ora, ʻia ora ʻoutou. Amen. Tā mātou e parau atu ia tātou, faʻaitoito anaʻe i teie nei hororaʻa tā tātou e haʻa nei. ʻIa nehenehe ʻia roaʻa te rē, e ʻia riro ia te Atua ei Atua nō tātou, e ʻia riro tātou ei tamariʻi nāna. Māuruuru. Amen. Faʻaotihia atu ia tō tātou pure, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, ʻo ʻoe te tiʻi i te hanahana e te hāmani maitaʻi, ʻo ʻoe tō mātou nei haʻapūraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. Nō reira e te Fatu, haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoe, nō teie nei mau taime faufaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai, i roto i teie nei hepetoma, i muri mai i terā mahana e terā mahana, i roto i tā ʻoe ʻevaneria moʻa, te ʻevaneria mure ʻore tā ʻoe e vaiiho mai ia mātou. Te Fatu, ʻua ʻite ʻoe i tō mātou huru taʻata noa. Haʻamaitaʻi mai rā ʻoe ia mātou tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe ʻo tei ʻāpeʻe mai i teie nei mau faʻanahoraʻa tā ʻoe i terā mahana, i muri mai i terā mahana. Nā ʻoe e tauturu ia rātou, nā ʻoe e haʻamaitaʻi ia rātou i tō rātou oraraʻa, e i roto i tā rātou māʻitiraʻa. Mātou nei i ʻō nei, haʻamaitaʻi atoʻa mai mātou, tae noa atu teie pū o tā ʻoe māʻiti, o tā ʻoe haʻamau. ʻIa nehenehe ʻia pūharahia tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia pūharahia tā ʻoe ra ʻevaneria mure ʻore, e ʻia nehenehe te ao taʻatoʻa ʻia ʻite ē tē vai ra ʻoe, e ʻia ʻite atoʻa te ao taʻatoʻa nei i tō ʻoe ra hanahana, e tē vave mai nei tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia i te hoʻi mai. Haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, nā roto i te mana tō ʻoe ra Vārua. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.